West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen chitia chekloni phai inkoira phwarni dong kam rong supi bortho la pen sagang a hiti long thomalong dustbin keron pon. Dustbin keron pon ajai megalong West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman on Teron Babu Timu Rongkhang Lems Vice Chairman Agustin Ronghang General Secretary Harsing Rongpi Dongkam Mukam Municipal Board Vice Chairman Harmon B General Secretary Bidal Singh Ronghang Lapen Kaprek Committee Members Atum Chetongdun Kedamtang Arni West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen Borthol Satgang Ahiti pen Dongkam Rong Supia Long Kipang Tira Siding Pondo Bangso Kipang Tira Siding Det pen Hitiarlo Kaiki Tami Kiklar Bor pen Kipado Verja Panpura Keter Kitu Ki Ui Kevarja Pan Dustbin Ron Pon Popusi West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman on Teron pen Lamchak Chipi Pondo Lamchak Chipia Teng pen Puthot Chitia Cheklo ni Phain Koi Rapti Arni Ada Por Phainer Kep Apor pen Bortola Hitia Long pen Ron Pangcheng Pondo La Sopi Satgang Hitia Long Ron Ponsi Kijutsi Dong Kamukam Rong Supia Long Ron Pondo Mesen asai kedeng pon la alang litung phan choro nangji athila bangso dustbin kesemet pet dong kamukam municipal board pen kawat uni lapen ka kawat un eadim ana bangke chamber of commerce alang litum la so dustbin keron pon la ke aketer ke varadim la ke mipik asai lo alang litum han mipik lo lapen bangso long pen isi Mrs Pingtung lo la si dokani tum antame la bangke cujor colang tum antame la bangso dustbin bang dak use me pusi tok lo lasi la solong si aketer ke era bangke warnang po la son si mane kapreka NGO tum punon kapreka song tum punon la chamber of commerce alang litum ke klema saya sono bangke Charlie Dunang po la son si ilitum la bangke dong kamu kampolong te the heart town of mane ilitum honorable CM Dr. Tuliram Ronghang la si dak bangke ansu si ingthir nangji la so ingthir nangji plong te la chamber of commerce tum non la bangso asai kedeng bangke nilitum dong kamu municipal board hin pendame alang litum phan choro parpik lo Bangso dustbin keron pon laki elong ahitia long pen pli dustbin ron pon do dustbin ron pon det pen puthot ke pang thira sai deng pon thuji la pen signboard ke tar pon asai tami deng pon thuji pusi chairman on teron pen lamthi paklang pon thu commerce West Karbi Anglong ahin pen kamat hapon je town arlu aketer ke er kewaria thai laso dustbin keron program long ini panta ang setong doni ko aja ini sini ta apor swet istang setong doni lasi mesen lo lason thathat si non chamber of commerce ahin pen laso dustbin keron pon la bangke isi kepang thir pon asai lo lata lasi laso dustbin bangke lapu ronak ne dari si kadui pantani li dukan la cojor sulang BHB par tumanan ta pinkat ponpo ye aketer doan pusita municipality board lapen la non chamber of commerce ba kaprek NGO pen sita la son thak dustbin nang keron along si aketer ke doan sita la dustbin along wang si war ponang po pini towar ta honane footpath la son war cuci det pensi la dustbin long si war ponang pu bang si nili ese dong kam merchant association presiden pen pusita nili cojor colang mate dukan do anatum hansta la son si pinkat ponpo Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News